Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũngĩthya ndeto sya Kalonzo Musyoka ĩũlũ wa bonus ila syendee na kũnewa aĩmi ma iwa kũya Mumias na kũmũsomea ayasya, aikũlya kana ena kyongo kĩseo na ayasya kana nũthokewe nĩ Satani amũsisya nesa. Mũsumbĩ Ruto ayasya kana ngalĩko ya ũlei yĩendee kũkũna kelele nũndũ wa kũkĩa kũkomana nake ĩlevenĩ ũsakũaninĩ wa 2027, ayasya we aendee kũthũkũma maeke kũkũnwa nĩ ngoo ĩla makakomana ĩlevenĩ makeeka kũsemba. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtũelesya. Peter Salasya, he boldly asked President Ruto, "Wait a minute, Mister President, wait, this 150 million, by the way, too little. Imagine 150 million shillings. Where are you getting this money from? It's not in our budget." It is not that Peter Salasya doesn't want his constituents to benefit. But first of all, he acknowledges it's like a handout, it's like a bribe, yeah? And if it is a bonus, it needs to come through the processes. These are the days of accountability. Ĩtina wa ndongoi ya ũlei Kalonzo Musyoka kũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa umo wa ilovia sya bonus na ila inenganiwe kwĩ aĩmi ma iwa kũya Mumias kauntinĩ ya Kakamega, na vala Kalonzo ũminie na kũweta ta mbesa sya silikalĩ inatũmĩkie. Mulembe handi. Yuyu President William Ruto nĩwamũsũngĩa Kalonzo na kũmũtavya kana mbesa ithi syumĩte kambuninĩ ũyũ ĩtina wa ũũngamĩi waw'o kwaĩla, ainengane ngelekany'o kwĩsĩla nzĩa ya makũlyo ma vala mbesa sya kũmaĩva aĩmi ma kaawa na maianĩ syumaa, na vala wamũsũngĩa kana vala isu syumaa, novo sya kũmaĩva aĩmi ma iwa syumie, na nĩ akĩo kũkwata. Ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa. Ule mtu ya sijui katikati, sijui watermelon, ati anauliza maswali hiyo. Kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga, ati, "Oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa?" Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni because we have put proper management. Hawa watu wanataka wananchi tu waendelee kuwa maskini, ndio ati wapange nyinyi ati mwafanye maandamano. Sasa hiyo, wacha tuwasamehe. Ndongoi ingĩ evo mũnene wa maminista na maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwamwenda Kalonzo kũvetanga kyaa kyake aĩminĩ aya, na vandũ va ũu ayĩtĩkĩla ĩtambya yĩĩ ya kũmaĩva aĩmi ma iwa. Tunataka tuulize Kalonzo, what is your beef with the sugarcane farmer? Tunauliza Kalonzo, pilipili usiyoila ya kuwashia nini? Tunaelewana hapo? Kwa sababu wakulima wamepata nafasi, wajimudu wameumia kwa muda mrefu, badala yeye kusherekea, yeye analalamika. Na hawa wakulima wametoka kule South Nyanza, mpaka hapa Busia, mpaka Muhoroni, mpaka Mumias, mpaka Nzoia. Wengine wako Transmara, wengine wako mpaka Trans Nzoia. Jameni, shida yako ni nini? Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa Kalonzo, aimũweta ta mũndũ ũtekwendea andũ ma kĩsio kĩĩ ũseo, na nĩwaĩle kwĩvathana na ndeto ithi ketha ndekwenda kwĩmanthĩa kaũ. Tumesikia wenzetu wale vijana na wazee wa siasa wenye hawajui mwelekeo uko wapi, wakianza kusema ati ni makosa mtu wa Ingo kulipwa bonus, ati ni makosa mtu wa miwa kulipwa bonus. Mumesikia kila wakati watu wa majani chai wanalipwa bonus, watu wa kahawa wanalipwa bonus, watu wa maziwa wanalipwa bonus. Sasa wewe ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why are you engaged in divisive politics? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwani nyinyi mkilipwa jasho yenu ni hongo? Ashindwe asishindwe? Mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo, rafiki yangu, if you continue telling lies about others, we'll be constrained to tell the truth about you. And that truth will be very painful to you. Tukisema hiyo ukweli, hata utakosa mahali ya kwenda. Na mimi nahitaji vijana wa hapa Busia wa kwenda kujenga hizo manyumba. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.